Nogui tongma takono hamzagui manyake bahai ke hamzama naga nogzaya kai torno Nogui tongma takono hamzagui manyake bahai ke hamzama naga Nogzaya kai torno Nogzaya kai torno Nogzaya kai torno Noksuno ari takubu kuno hadeham jang boromo bialok laisa nini o takuno nogui nang bono kha dekhairo Noksuno ari takubu kuno hadeham jang boromo bialok laisa nini o takuno nogui nang bono kha dekhairo nogui tongma takuno hamzagui manyake bahai ke hamzama naga nogzaya kai torno Sagno ham jagai buino ham jagi bai belo savo kai tole kai torni okono yasagai manyake kai torno ham jangai bahai ke Sagno ham jagai buino ham jagi bai belo savo kai tole kai torni okono yasagai manyake bahai ke ham jangai kai Kawanin bung tamote ni para bro Dura betul soal kami. nung nona tini orang besar kemarin berzak Apa di sana pas kerja kenapa? kita jam taman Tapi togrok apa sih dah? Masa nor nomor bang ni siapa saja man apa satu bakta sambil orang Malaysia. Jika jauh tengah orang bakta. bahma tong sa nung mer mama ni Mangka tajam. ni buka buba hai ma tong bor na hamba jerna musung na ta ma buba hai na musung kaham nung kha je bodong tong pro tini to prai lockdown apni prai bartia ungtung na toro din o dino marum kure hakiba mukting kure pes kure moso kure marum kure aba hairok salsa pon odong kha Angya sang mau purba. angkha angma hanggang ke apro buba hagi sai tong sa kasa Aju guru cai matu tajam kanja. tamro khlai tong bana Telarok sawo ko tajam sa. am sel sin so ni kong ko jen bor to Anu ko tabu. Kalau tak kaba tong ko ta tong pam beriok. Ta. ni besar to tam khlai tong ni besar Besar ko tajam mau. Kayo ko nak bikin tajam sa. selaro kore Selama sasung ko. mar mo to man ka resno Angda. Maka sirin no la
hamjagoi manyake bahake hamjangma mai tu maka ke sapan maka maka mairum rok soybean rok sapan rok mangkha tamni bagai man maklai khabo coronavirus nitinya achat bahai ma tongkhamu man mani bagai bukan tongthokana belai ja tongthoka kucing na tamni bagai narong no tini oma ke bag jaka kam dong mat tanya ni bagai Noksuno ari takubu kuno hadeham jang boromo bialok laisa nini o takuno nobinang bono kha dekhairo Noksuno ari takubu kuno hadeham jang boromo bialok laisa nini o takuno nobinang bono kha dekhairo nobui tongma takuno hamjagoi manyake bahake hamjangma naina nokjaya kai torno Abono masalah ini kesri. narok bo dushoti nyai chini bosuk jara borok no nongni hel khaimung bosuk kotor tai kwar khe narok khajagi chong abo kisa sai khnarnan bagai sangchin dak tono ojora no yapur koi mo sungoni belin kaham umong kaje suba matui club kang bar kelak siang bar club tu mo kaisa sangkang mungka sing griong no besuk jara ruiman besuk jara tu sing subai man umoni bagai kini amani ok maki bili bai klajago je corona virus pitui je suba mani sing je tan lima mani sing soybean do sapan do mairum do milok do maki sing saja klajago mairum sapan soybean rok norok manai chong ka kha belain ja tong thoka tam ni bagai tini aba khe norok no ma bak mak lakhna coronavirus ni bagai sara lockdown chole chong ni bagai tini norok samung humung kre ni bagai tini aba khe norok no sabo bagai chong sini bokong bara ako dabarok hanya sarak kerang bar kelak kan bakal Puilano sini korang media no hambai sini tako sukno sing tiniwo sini purbo takajala edisi village ni bisingo khobjak sini wa amsai ni kaisa sing NGO ba club sing songsalajak sini club ungkha Krengbar club o club ni udogge sini kami amsai ni taku bukhurok khakaham khakwar borok sungno yak pholoka yak baroka bormi bisingtui borok subaman bisingtui tiniwo chiniyo kamini tai o amsaini taku bukhurok masaya manungya tini hai salo o hayung gonangoi lockdown nungjak tai kaisa belai khe kirima singsa ru coronavirus hnoi kwbangma chini amsaini borok masaya manungya abo hayungoi tongmano nugoi chung abono bongni masaya manungya no nugoi chung udok nalaikha udok nalaimani bisingo kamini amsaini taku bukhurok khaka hambai chungno subakha sumama bisingtui chung tiniwo oro 120 poribar no chung o amsaini no chini o panchayat kaisani taku bukhurok no chung tini mairum tei sapan soybean mosok kuthui obo hai khalai chung bagui mangkha
abong khachini elakani bororok sungno khakwar khai afarman bisingtwi a jagao udok nakha chini amchaini no Takarjola purbo Takarjolani regional party IPF tini অঞ্চল কমিটির উদ্যোগ নাখা তাই আবহাই খালানি যতনি সুবাসু মানমানি বিসিংতিন जों তিনিবো ও নারায়ণ খামার SB স্কুলাव जों ও মাইরুম তাই মসরং जों বাগै মাংখা আসং হামবাই total besek kuncal na rumah rembang deh जों तिनि माइरं बाखा 7 कुइन्टेल बाखा তাই মসর গথৈ হিংকে जों ও 120 জনা বরকনো जों বটে বরকনো जों 100 গ্রাম খাই মসরখা তাই সাপান বাহাইनो কাইসা খালাই जों রজাখা হিংকে সয়াবিন বাহাইनो ও 120 পরিবার বরকনো जों সয়াবিন বাহাইनो প্যাকেট কাইসা রখা